Hello. Jojo da. Ami, Hello. Ami hi Mizoramor YCA sobanano dangu Jyotirmoy Changma loge hoda hotte nuni? O, mui Changmaro channelor mukpatti hongotte, dangu Prosenjit Changma. Jojo. Oi. Jojo. Jai hok da, tore call gocchi de olode ni. Ami sunile tumi nahi Assamor Tedong Mela Changmaunor belai bolabol dibatte. Thik age, tuli dor, ba bolabol hingiri di jai. Se ar hani goccho. Ami ekkan sidiyo peye, mane, se belai tor soi gocche ai. Se belai hobe ni da, mane, ekka. Hona yo hi, bagiyen do bek hobor po noi. Tara poristiti belai ai. Oi, oi. Sen do je hona no lage. Just nijo Changma jat bei ijebe, hidu sohanubuti dibatte initiative pan loye di ai de. Mane aro kanni, mane hujuli gurim bi, mane bego pulim tore jobab pan dibar akke mui hujuli gurim bi. YCA bo poidana di ekkan hobar, hobatte. YCA bo mane huddur age ba hon hon jagat age, hi hi ham gorer? Tuni hole do baluttur ni, jao. Mane jeddur hodi paro jai. YCA goda Mizoramot age. Te plus Tripura, apatoto Kanchanpur song, hidu dela icche ombi ai. Oh. Te amar total 155 bo branch agon. Branch ai, mane sigun olode adamo level-o ham goronde sigun ai de. Oi, oi. Te 155 bo senokki. Te regional headquarter Tripura. Sei baro Mizoramot atto dosso branch ba 15-20 bo branch ninei ekko zonal committee oye dei. Oi, oi, oi. Na, senokke gurinei nobo zone agon. 155 bo branch, nobo zone, regional headquarter Tripura, central committee. Ei store solede ai de, YCA bo. Oh. Te YCA mane hi hi ham adot loi ba hi hi ham adot loi? YCA-r specific, jemon ek dagi songstha agonde do tara bana sikke sombonde education ole only bana education tara dealing noi. Oi, oi, oi. Kintu YCA olode specially socio-cultural de. Socio-cultural organization. Idu do nana babotte do ham sedokkani ham do. Hi hi guri, ekke seni hole do ektal ni. Oi, oi, oi. Bujcho? Mane, hi hom, gabucche, you know, Young Chakma Association, oi, oi. Changma gabucche joda dol ai de. Oi, oi. Te ibenor ortho bana je heye gabur ta hoda noi. 15 bojor hoite jodok bojor odo sat YCA-r member oi pare. Oi, oi. Te ami young hitte hoye, ama young orthat gabucchegan buji de olode heyedi gabur noi. Tor mone, tone, jone, prane, bujili ni? Oi. Tor babona bujonai mane gabucche odo. Orthat somaj seba guriber, tui physically no paror, tor heye no paror, kintu to hodai battai mane sombol guri palle yo somaj seba tai hombe ai. Ode, ode. Jat seba sibere ye ami gabucche mone guri. Tui mone hole 100 bojor o, kintu to monan gabur age, heyedi bol di no paror, kintu bagidi tui sombol goror. Bujor do? Bujongor, bujong. Ei sei dhoronor gurine ami gabucche buji di ai de. Ek hoda YCA bolte somajor, jador ridi sudumor ugure nirbhor gurine se hamani gorede te. Jador, somajor, poribejor. Poribejor. Beya. Ai se nukke de ai de. Songkhepe. Accha, da, to pijor olode je Assamor Tedong Nala Changmagunor belai je tengagun tumi tuli dor. Se tengagun tumi account-ot transfer guriba, na nije jene dibagoi, na hono? Na, amar ekko team, hoito pach cho jonne team, 1 tarigot, December 1 tarigot tara ittun rowna dibak, sidu ai de. Ekkore sidu spot-ot jeinei jei, tara sebakkoi bala mondo. Ei sidu tengagun, ei sidu tarare gojei diye obo hondi ai, tarar muk patti honna age. Oi, oi. Sigunore. Emne, tomar je ekkan target goccho nai, mane edok tenga ami bolabol dibong ba jidukkun udon sidukkun. Target do gocche de homedi 1 lakh ai de. Oi, oi. Te dega jabo hudukko udon. Hoito bejo udi paron ni, hoito homo oi paron. Hintu target tan do 1 lakh. Ekdom public donation e guri do. Oi, oi. Ek bosor. Te se specific guri de hudukko pao, sen hoi pan. Do target gocche de do homedi. Je jadotte jogon tumi lammo, aja gorong je bolabol dibak, jeddur paron, begor aja de ai. Sei nai, sei nai, hudu. Ei helle posu hintu je ekkan sensitive hobor pa jabo di. Oi, oi, oi. Hudukko pa obo, pa obo ai. Ei senotte da mane tore call gocche de. Oi, oi, oi. Di ekkan hoda further guribatte mane hi hi gora or, se Assamor Tedong Nala Changmaunor poidane, tumi mujung dine oje eccho, taratte bolabol dibatte. Senotte otali patturu turu. Mujungot uje janai. Oi. Ami edok bulon ekkena late pocche de bujoj, karon ama idu communication aro problem noi. Oi, oi. Jemon bana sidu lunge goi do 2 din lagibo. Ittun Silchar do ekdinottun bej lagibo. Oi. Silcharottun aro sonnedi 7 ghonta moto Lumding, Lumdingottun aro hiju soma poregoi. Tar mane 2 din hamakkai lagibo sidu lunge goi ai. Ei communication o problem. Ekka bej durot guri agi do ami. Nole ekka ham akkolongon. Na, ja hok ai. Age ar pije hok. Ja pari. Tedong Nala sidu tomar mane halloi contact or, har through tedi tumi sidu lungibagoi? No bujilung. Mane har through te tumi do jeba do, mane tomar ekko team jebo, jene je, ha sidu milibagoi tumi age, mane sidu jene je. Sidikke do, sidu thebak, sidikke murubbi thebak ba gamuro hon sidu gor. Te sidu mane halloi contact oye tomar, halloi mane hoda parjar or. Eno contact obo, contact de, contact or phone number agon, Dangu Arun Bikash babu loi, sal loi jogajog guribong ni. Te sei para Indrojoy babu age, Longkai Riju, orthat Nigri Ranjan. Oi, oi, oi. Longkai Riju sidu Nigri Ranjan babu age, sigun. Patturu turu, YCR sobanano dangu Jyotirmoy Changmare, ama Changmaro channel-or toppettun. Se bade mui hojoli ragem, pittimit jidu jidu Changma agon, honai gonai, dej hulottun, France-ottun, America-ttun, je jadoge te tenga hamadon, tarayo ei hoboran Assamor Tedong Nala Changmagunor bhei bonunor belai ujei batte, je jidikke guri pare, ei hojoligan ragenei, aro kep juju patturu turu, Changmaro channel-ore hojpana dinei, like, share, follow, comment guribar hojoli ragenei, bekkunore patturu turu, ar juju.